Dedon daspat ang sarong 20 anyos na lalaki makalis na badilon sa luwas kan sarong barbershop sa Ramon Santos Street, Barangay Orosay, Legazpi City, pasado alas 11 kasubanggi. Sigun sa tagapagtaram kan Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Carlo Panya, nagpasiring ang biktima sa barbershop na pigtatrabahuan kan sospek. Hasta kang astang sasaksakon na kan biktima ang sospek, tulos ining pinaputukan kan sospek gamit ang pagsadiring sumpak. Sarong tama sa pandukan sinapo kang biktima na tulos kaining ikinagadan. May old grudge na silang dati. So parang binabalik-balikan siya doon sa barbershop, yung 49 years old. Sigun naman sa esposa kang 49 anyos na sospek, self-defense naman ang ginibukan sa iyang esposo. Istorya kay ni, dating sinaangatan ng reklamong palulugos kan tugang kang biktimaan sa iyang esposo. Alaga nagkaareglo man sana. Sa ibong kaini, bawal muna mahiling sa indang barangay an sa iyang esposo na pigutob man subot kay ni. Bako sa nadaa sa iya malinaw kung ano ang motibo kang biktima. Malungkot, madam. Kasi kami gusto namin magbago na. Kaya lang, nahanap nila yung asawa ko. Hindi naman namin ginusto yun. Hindi naman namin na ginusto yun ng asawa ko. Kaya lang, madam, ganun yung ginawa nila. Akala namin tapos na. Alagad basado sa investigasyon kan Legazpi CPS, haloy nang may day pagkakasinabota na ng buslado. Dati man na nakulong ang sospek sa ipatura huli kang ipig sa angat digding kaso ng panlulugos. Titingnan natin yung mga elements kung pasok siya doon sa kasong murder na pwede nating isampa sa kanya. Sa presente pa dagos pa ang pinagigibong hot pursuit operation kang kapulisan sa nakadulag na sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mia Rango.